Kapangni takuk tei bukuk song jeng tini hai no hai pele no wana masing sa kok ma tui shopai kha norong puskango kok tu mangkha heza marabai khobjak subol sing parawa khoroksia tipraja sini anugia horko tu jorawo azamsa sila yago tuijak ke phai waitam guli kok phayo phiaba apati thayo gebuni shak deralia aguli ni khorang khana wai parani lukurok tama ongkha hnai naipai pai upaikha khoroksia boroni yago pistol tuijak nukate bo borono guli kongna bo chaitoka nei saimanka te kokto mane bisingte saimanka bo hisachuk swag bo nungjak khnai amchaini lukurok bai sungjang mane yagulo bo bini para obichoron hnei saka kokto mangka hezamara bai khobjak subol sing parawo asomsa sinia nugia borok phai moake guli kokhai mane bai amchaini lukurok berani kiri laijak tamongi kokpakena aborok tamongi waithamsa dasa guli kokpakena abai ke kirilaima amchani lukoro bono kisa puto bukhakya paithago bono police ni yago reroka amchani lukoro nai di chini video thumutu bujago nega ba o travel area o badar nang khaiba thasa nega borom borok aro nor sila nega khaya ka borok sila guli ma sa ha ni sila ka borosa ha nembora haimani ba nega sona nembora haimani ba sakare nembora haimani sakare kiza dila sakala ni mungta mo oi jurus koksigam bo i gor ni mungta mo ni mungta sakare ni mungta mo ni mungta sade ha tore ye go pistol oi ida tunggo bande om debo dara nu chola ka busung kana bi mane ne bono rohori de lo busung kana mu police phagai tin borok khijanam le bot ko thiari ba bono bazar maka tani ne ba ba nu si busung nai bala sa bi mane kering ka boda ko sok ble boini bosa phane ble ro boini bosa phane da bo amu bawan sia kai oi muta baca lacere niki japano ha numon tiprasa bar siada ga sigata nu ma ka phai ka nusoro ha talo khagla phagir jo nanya go ha nora boro ha nung tang ma haya ha ndara tin bar tang guli kok nungora ha ando ni mung sagarta mo ni mung sagare ni para boro obisana banya ngai no obisana boro boro soja masya onjan phayo on ja phaya ko ni ngor tam khai nu phair ko ha kai odang nai ma so odang nai ni jagare mo odang nai ma jagare ni mo ane ko sika ane ko sun ta le ane ko si ma da ke de ane ko si nang tam khai ma da chot ako mo khai na nang chang mai